Kardo Nilimonjerong Pipi Piniberta Arjuponita. Bedside Gel Church along Merry Christmas Ketalon Pon. Sonsi lakhain kora trok dwarbagor imisi constituency ke parlo moti terang arong along Gel Church along Christmas talon ponlo lapen bangso amai along mai che pahem phupon jiten kram sa pensi mai chari ponlo lapen alohi pachini pon lake John tok bi pensi alohi pachini apor en ponlo lapen ke osomar atom pen Bible apot ningchi bisi puponlo lapen ke arnam alun ke kan lapen kilun sitami pedopon Bible ke por hi pen kardom lake onjoli lek thepi pensi en ponlo lapen ning ke parung alam theke than pon lake Andrew ingti lapen arnam alam ke than pon lake probhat terang dipu fellowship pensi jumisen pen arnam alam than ponlu Christmas celebration committee bedside Gel Church Holy Ram terang Joysing tiso soten terang Mohen rongpi Daniel terang Angel son terang alangli tum pensi ke cheng pen kijut an sitami je paduk ponlu lapen mai mesen pensi pachun ponlu Dolamara pen dorsing tokbi Karbi Anglong News Thini nang lithan ikha radapan Kadom limen John Karbi Christmas sanen beja phan kadom kilo asini tu pini Christmas lagi ningarong pik ano asini tu rong aje pen nona gini tu kijo polo asi itu hokpet chun pon pen nere apa Christmas aron ning meaning do PCP pen jokni tu lawa Christmas chun bonlo la kadome kijo ye phan same ning meaning do PCP pen sikni Christmas kita lon bonlo armu ko an lo nang tum pini chetong ke nang tum member ko an dolo dakke adom phai banke yitum mondali si banke 154 samong pen pini ni tum dak rong lage Christian dal pukali yitum dak honghari atumen pen sini tum burape asila dak pen yitum man kicing hon pe ajok alan tum alira cham tu pi pan inut bahani yang je tum sini tum long chong lindu ona ne aluhi so na chetong dun ma mane arna mala mathan alhi banke yitum pini ni kan banke dipu itu masa probhat terang alang pan sehang lo alang tum pen joki pini arna malam itu melong jumisen pen itu arar pan itu menunduli pan alang di pen joki arna malam kan kan Samilang so mini stadium pathua klam along Samilang so Karbi honghari aro amai ahin pen rangsina sarpo lapen hemphu mukrang rasinja aphan thok kijerpon Matijongni phain kora pho arni lakha kripli korkanthe constituency ke parlo Samilang so ahavar along chorkli chopejo aron barim honghari aron ke kroi atum an chingrum si Samilang so ahavar arlo rong thongke bra near kep an arong chingrum si rangsina sarpo lapen hemphu mukrang rasinja ase arkliponlo lapen kurusar ke highway ahin pen nange pachini dunke womut bokan mephun me parvi pare lapen kurusar ke highway ahin pen bongkrok arnam puponsi mephun me et pensi herjumi chuhang ponlo Labang swasai chepater pipon Samilang so Karbi honghari aro amai mayalong mephu longki ingti ahin pensi mai chariponlo lapen kongchun bang Lawrence rongpi ahin pensi mai ke phalam the klardak pen pachini pon lason si Samilang so ahavar along honghari adhorom mati aron barim ke kroi atum anchetong si an so se honghari aron ke kroi atum thir thepen kaching room thu thekji lapen chorkli chopejo kapaching thur thekji aphan che thanchi munpon bang swamai along Samilang so Karbi honghari aro amai along phi kajol phang chopi lapen Samilang so Karbi honghari aro amai along chunbang phi elina taro pi pen chenglo penang an honghari adhorom ke kroi manpeng ke do ke theki ding atum chetong dun Samilang so pen longba morning ti Karbi Anglong News kini badak Samilang so pathua klamlong yurang sinasar ko khan yitung pithe pen puthe pen mukrang pe pidad japen puri japen abda rang sinasar po aphan pini ke thoge je toda badani duane king do pate king ri yitung duan cham de pen do pa cham de phi hoi tamisen abhi ke bo phi ke bar phi sanglo phi sangle phi sakhi phi di phi forme phi hothai phi bumu da phi ukan phi bumuta chidi ba bechena be bumu pai thai bukan pai thai rang sinasar po phan kipli abu angalo sambe pari prap tasi non lama duki adu tulang the same tulang the tamisen hindia thai be tasi anzu se tumi same badak Samilang so honghari aru ahabar amai long same anzu sini tumta ke klem ponji ke dam ponji anse lasi japong horang chak pen de pen athi anse tu klem pon tang ponji
dam pon tang pon ju busi nitum honghari aro mai pen tamne niliphan si president kilo si president hin pen pini nili la nali tum phasta melaan pachini si nilam thita in toy ko ta ke bang jilang nang le tum aning kan ka pre phan ko an ka chisik do nili tum la bangke non mat ke ave stamini tum kichi sigi phan la ke do kado ka vesa nitum chethan lo chimum lo bori pon bompo mo next ke bang ya phan ke nitum non an su se phan nitum an su se ke prang pon phan si nitum kichi sik pon mek si nitum chethan pon chimum pon bom ta pini mai long ke rong ko an chetong pini dai tong ke rong khong ke ba ner ke ba rong sa made akorte ainji kado ka vi rong sa abi khoi moja chitong lo kasi pini la dagi tum kichu ju sa mini tum la an pador tikite thai mini kita mini tum isi irurang sena sar po phan karcho prasad kado ka ta chorap sarnang kusi ni tuma hin pen made chohang pen na ito lo kasi asabe sa mi non itum kado ka ta chorap sar po kusi ni tuma hin pen chuni ni pon Hanjang lang swalong legislator pen celebrity ang bong friendly football match ke pathupon. Matijong ni phain kora kli arni kang sampor phai ke thom apor malong pen Hanjang lang so sports association pathua klam along Assam electronic media sports journalist association atum pen chepatar pipon si Christmas amen pen friendly football match legislator troxy pen celebrity troxy ang bong football pathupon lu. Bangso friendly football match ke pathupon along legislator troxy team along Dr. Numol Momin MLA Bukajan Mrinal Soikia MLA Khumtai Sibu Misra MLA Lamding Prithiraj Rabha MLA Tezpur Babendranath Bhorali MLA Siladitya Dev ex MLA Surjo Rongphar EM Karbi Anglong Autonomous Council Relief Ronghang SDO Lapen celebrity troxy a team along Mahadev Deka Mr. Universe Kusal Sangmai Mr. Universe Kishore Talukdar, Senior Journalist Mohendra Teron, Artist Sunil Raskor, Vice Chairman Jyoti Chitraban, Bipul Baraman, Senior Journalist Bhuban Chandra Togbi, Artist Atum Pensi, Legislator Troxy Pen, Celebrity Troxy Angbong Friendly Football Match, Mesen Pen, Pathuponlu. Bukajan Pen Sarkurube, Karbi Anglong News. Richomili Baptist Church along Christmas ketalon pon. Lakhangor pon nilip MSC constituency ke parlo Richomili Baptist Church along ta Christmas sajai mek misen pen talon pon. Pirthia dangta Jisu Kristo aphan ke kroi arat lapen kapre ka tumdo anta pini matijong ni phaing kora pho arni ke Christmas ning arong kachipi arani lu. Christmas lagi Jisu Kristo amahang ke thek pen pirthe munit atum aphan ning kangsam kewanpi lapen Jisu Kristo aphan ning kangsam aricho pusi puderlu. Pirthe adang Christmas ke talona son thak si Richomili Baptist Church along tami Christmas talon ponlu. Athepi ke en pon laki papi aphan ke pajok jisi Jisu wanglu pusi athepi en ponlu. Lapen pini Christmas ke talon ajai mek along meipu Jorson Tokbi ye konsi meipu chepahem phu ponlu mondoli along akenangji ason antami secretary Bhupen Teron pensi lam paklang ponlu lapen arna malam ke than Richomili mondoli pastor John Inti pensi than ponlu Christmas ke talon pajot det pen ke sik tang a oka an kecho ning arong chipi ponlu laso aphi kilon ke kan kachepati ajai meksi tami pedu ponlu Nilipen Philip Tiso Karbi Anglong News